Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek bika baka padang ala rumahan. Resep ko marupakan salah satu permintaan dari dunsanak kito. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo. Tapuang bareh, di siko Uni manggunakan Rose Brand sabanyak saparampek kilo atau 250 gram. Gulo sabanyak 1 ons atau 100 gram. Karambia paruik, ambiak bagian putiahnyo sajo, kiro-kiro 150 gram. Sudah tu tapai putiah atau tapai singkong sabanyak 2 ons atau 200 gram. Santan 300 mili atau sagaleh labiah saketek dari satangah butir karambia sajo, garam sacukuiknyo. Sudah tu, Uni manggunokan daun pisang untuak maalehi adonan wakatu kito mambakanyo. Iko sacukuiknyo juo. Langsuang sajo sanak, kito kan mambuek adonannyo dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Masuakan tapuang bareh ka dalam wadah. Sudah tu, tambahan tapai putiah atau tapai singkong. Aduak-aduak sabanta sampai tapuang dan tapai ko tacampua marato. Jan lupo untuk mambuangkan serat kasar yang ado di dalam tapai singkong. Kalau lah marato sanak, sudah tu masuakan gulo. Tambahkan garam kiro-kiro satangah sendok makan. Sudah tu aduak baliak sampai sadonyo bahan ko tacampua marato. Masuakan santan saketek demi saketek. Sudah tu aduak baliak. Kalau dimasuakan sakaligus sanak, agak susah kito maaduaknyo. Jadi, kito masuakan saketek-saketek dulu. Sudah tu lanjuik masuakan santan salabiahnyo. Masuakan karambia paruik kito tadi saketek-saketek, sudah tu aduak baliak. Masuakan karambia yang salabiahnyo. Kalau adonan ko lah tacampua marato sanak, tutup adonan kito ko jo tutup plastik ataupun dengan kain kasa yang dibasahi. Diamkan salamo 4 jam, iko agar adonan kito ko mangambang. Setelah 4 jam sanak, kito akan caliak adonan kito tadi, kito buka tutuiknyo dan saroman ko lah hasilnyo. Mungkin adonan tidak akan menjadi dua kali lebih banyak, namun teksturnya agak lebih ringan. Kito akan caliak apakah adonan ko setelah jadi bika nanti mangambang atau tidak. Dan iko adolah daun pisang yang akan kito gunokan sanak. Dan iko teflon yang akan Uni gunokan nanti. Di siko ado empat bulatan sanak, Uni akan mencetak bulatan ko labiah gadang saketek di daun pisang. Uni gunokan tutuik iko sajo sanak. Sudah tu Uni akan membuat pola di atas daun pisang. Sabalunnyo kito karek-karek dulu daun pisang tu saroman ko, saukuran diameter labiah saketek dari cetakan teflon tadi. Kito buek polanya sanak. Kalau dunsanak punyo ide lain sanak, Indak jo baa doh sanak, ndak harus maikuti pola yang Uni buek ko. Indak dibulek-bulek saroman ko ndak jo baa doh, sasuaikan sajo jo salero. Iko kan marupakan salah satu contoh sajo. Nah, kiro-kiro bantuaknyo saroman ko sanak yang lah jadi. Kini kito langsuang akan mambaka bika ko lai sanak. Masuakan masing-masing bulatan daun ko sanak ka cetakan kito ko, sudah tu tambahan kiro-kiro satu satangah dari adonan. Nah, saroman ko. Tutuik dan masak bika kito ko sampai matang, kiro-kiro 15 minik. Gunokan api sadang yo sanak, biar matangnyo rancak. Kini kito caliak bika kito ko alah masak atau alun sanak. Kito tusuak saketek jo garpu, kalau nyo masih malakek, barati bika kito ko alun masak, barati masih basah. Tutuik sudah tu masak baliak. Kiro-kiro bara minik lai, kito cubo caliak baliak, kito tusuak, kalau ndak malakek lai, barati bika ko lah masak. Alah buliah kito bangkik. Dan iko nyo sanak panampakan bika kito ko. Lumayan kan sanak, iko bikanyo tu gambua. Kalau saandainyo adonan kito ko ndak manggambang sanak, mako bika ko ndak akan naiak, ndak akan rancak gambuanyo. Nyo akan flat sajo atau malah justru bantat. Dan biasonyo bika tu agak kareh sanak. Kini langsuang kito angkek sajo lai sanak. Kini bika ko lah buliah kito sajikan sanak. Iko nyo sanak, bika baka Padang ala rumahan. Bika ko cocok bana sanak untuak menu babuko ataupun menu sahur. Apolagi kalau disajikan dalam kaadaan angek, baru sudah dimasak, tu lamak bana. Dan iko serat di dalamnyo sanak, iko sangaik lambuik dan bersarang. Salamaik mancubo yo sanak. Tarimo kasih dunsanak alah manonton video Uni. Basuo baliak wak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.